tiag, ob tug pom qhob loj tiag. Tseem loj sab lim ob tug pom qhob. Ib leeg tso hauv ib leeg. Loj tiag peb tug no. Tus no tej zaum ib los tawm me ntsis tus no. Pom nais kham. Tus no yog pom qhob tej zaum ib los. Ob tug no tej zaum laj dab ob los tawm ob tug no. Loj tiag tiag. Ib tsoom phooj ywg, tuaj ntaus ntses tim liaj. Me ntxhais, koj sim nqa tus no soj. Nqa es kuv thaij coj duab na. Mooj los tuav ntses na. Ua ko no. Txhob tuav khov, tuav mas. Los tiag, peb tus me ntxhais puag, peb tus me ntxhais twb yuav luag luaj peb tus me ntxhais lawm. Los tiag tiag me ntxhais, nqa hauv no thiab no, nqa ntawm qhov ntawd pov nqa no. Tes tes qhov no, tuav ko, ob sab tes, ib sab tuav tom no. Tuav no, tuav no, nqa siab, nqa siab. Los tiag, tig sab no. Tig ntawm no tuav ko. Hnyav tiag twb nqa luag tsis laib los tiag. Tau lauj, tau lauj. Nqa tus ntawm li nqa tus no. Tus no twb tuaj na. Qhov loj tus no. Ob tug, leej muab ib tug koj ntxiv. Ob tug kiag lawm. Nqa tau koj cuab tes. Ob tug loj tiag. Loj tiag. Ua cas lawm? Tuav pom qhov nti rau koj ntsej muag. Los lawm, los lawm. Nqa tuaj, tus ko me rau nqa tus loj, nqa tus loj ko. Tus me ntxhais no nqa ib tug ntses loj tiag tiag. Tus me ntxhais no nkauj tiag tiag thiab, lub ntsej muag dawb tiag tiag li.